Ah, Felix, Felix. Yeah, bros. How are you? I'm fine o. Thank you very much. Brother, I wanted to remind you that I'll be traveling to Benin tomorrow. Felix, so you still insist on traveling to this Benin? Yes, you know, I'm actually going on a mission. I wanted to do something there, that is why. And it's very important. So I have to go. Felix, I thought the advice I gave you the other time, you might have stick to it. So what's wrong with you? Brother, brother, see, I'm a Lagos boy. I can go anywhere. See, anybody that's from Lagos can enter anywhere. For Lagos, they can't actually do me anything anywhere now. Felix, I notice maybe you don't know much about this place called Benin compared to me. You know, I've stayed in Benin for 3 to 4 years. Hey! So I know much about Benin people. Can Benin be, Benin, can it be more than Lagos? For Lagos, you know, as things goes now. Ah. Felix, I go tell you something. Felix, Felix, I go tell you something. For Benin, na armed robber go rob. Police go come for investigation. Dem go thief their motor. Dem go still thief police van. Benin. You want to tell me about Benin? You will listen to me. Let me tell you about Benin. Hey! Benin, na two criminal dem go rob him, dem go go police station, go report say dem no share money well. Ayé mi, tèmi bá mi. I am telling you, no, no. You want to know about Benin? You want me to tell you? I will just advise you, just stay away from that place called Benin before the knee enter. I'm telling you o, to be sincere. No, brother, I have to go. I have to go. Okay. No, I have to go. No wahala. Èmi for go make her. You don't have back big o. That's all. Hey! See, the only thing you have to tell me now is, as you are going, be careful. Huh? Be careful. Abi? Brother, see, I am born and brought up in Lagos. You know. That's good. So nobody anywhere. I shine your eyes for Lagos. We know as things goes. Instead of them to do me, I will do them. You know. Once you hear that name, Oba talk, hey, before he say disappear o. Disappear. I know what I'm saying. No problem. Let me go and No, let me leave you first. Let me leave you. Because as I'm looking at you now, you're now turning to Venetian. No, let me just go and arrange my bags. You be mumu. You think say you dey wise? Make una wait, make I just piss, abeg. Ah. You think say na Lagos you dey? Na Benin you dey so, dem no dey piss anyhow. Oya, comot. Huh? See, leave am, leave am. You no tell am before you come here. I no dey kokolo the matter for im brain since o. Na Benin you dey so, dem no dey piss anyhow. How piss go worry me? Una go say make I no piss. You think say you dey wise? If na for Lagos, even Lagos wey be say we wise well well for there, dem go write am for the wall say, "Do not urinate here." Even when dem write am, we still dey urinate. Go, Benin here, dem no dey write am for wall o. Dem go blow am put for you o. No dey do anyhow, come on, dey go. Why you dey disturb yourself? Leave am na, make e clear. Oya, piss more dey watch you na like film. Ayé mi, tèmi bá mi. You say our mumu don too much, our mumu don too much. You be mumu, you dey call other people mumu. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Jésù! You know what I need to tell you? You will end up in McDonald's. You will end up in McDonald's. That's what I meant. And I really meant what I'm saying. Why the You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Now even road to go to Ake no dey. Now they never leave you. They have left you behind. Ayé mi, tèmi bá mi. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Sorry o, may God not allow them make them kill you. No, na me fuck up. Thank you very much. God bless you. Thank you for watching this very wonderful, tambulous and very educating and very, very, very something video. If you love this video, please subscribe to this channel, Oga Flex Comedy on YouTube. Subscribe to Oga Flex Comedy on YouTube. Me, I don subscribe since o. Please subscribe. To get more updates. Subscribe. And please, don't skip the advert. Don't skip it. Yeah, abeg watch the advert. Abeg, it's very important for your health. It's good for your health and for your family issues.